Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Къарачай-Черкес Республиканы кюнюне аталып, джер-джерде къууанч джыйылыула болдула. Эресейни белгили Дагестанны халкъ поэти Гамзатов Расулну 100 джыллыгъына аталгъан Гитче Къарачай районда кенг белгиледиле. Огъары тебердичиле эртдеден бери сакълагъан газ бла быйыл къыш хайырланыргъа боллукъдула. Джангы Джёгетей элде заманны излемине кёре этилген кёп иги тюрлениуле болгъандыла. Ётген солуу кюнледе Къарачай-Черкес Республиканы кюнюне аталып, джер-джерде къууанч байрамла ётгендиле. Ол кюннге джораланып, «Мир Кавказу» деген миллетле арасы фестиваль да республиканы районларында ётдю. Байрамлада Джанкёзланы Медина болгъанды. Республиканы районларына Шимал Кавказны республикаларындан къонакъла келип, Кавказ деген бир юйде барыбыз да шохлукъда, рахатлыкъда джашайбыз деген нюзюрню билдирдиле. Къарачай шахаргъа къонакъгъа Малкъардан белгили «Балкария» кърал тепсеу ансамбль бла белгили джырчылары келген эдиле. Ала Кулинаны Къайсынны атын джюрютген джарыкълыкъ къалада байрамгъа джыйылгъан джамагъатха концерт кёргюзтдюле. Ой, ори, ора, дара. Ой, ора, дара. От башында эмен чыккыр. Ой, ора, дара. Аны ичинде зынтхы боза. Ой, ора, дара. Андан ичдим, эсирдим. Ой, ора, дара. Ары-бери секирдим. Ой, ора, дара. Ой, ори, ора, дара. Ой, ора, дара. Аналаны бир чокку. Ой, ора, дара. Халкъ джарынгда юч токълу. Ой, ора, дара. Санадым да, бири джокъ. Ой, ора, дара. Бычагъынгы къыны джокъ. Ой, ора, дара. Ой, ори, ора, дара. Ой, ора, дара. Саулай Эресейге айтылгъан ансамбльди бу. Бизге эки къат да кёлюбюзге иги болгъаны, ол Малкъардан келген, Малкъарны атын джюрютген ансамбль келгени да, бек разы болуп, къууанып, алларына чыкъгъанбыз. Джамагъатыбыз бек сюйюп сакълап тура эди. Бюгюн ойнатырыкъла, джырларыкъла, тепсерикле. Ариу джерле, ариу таула, хауа, Къарачайны бек ариу джерлерине, Карачаевск энди бютеу джерден ариу десек да айып болмаз. Бизде бу «Мир Кавказа» деп фестиваль болгъан, ары чакъырылып келгенбиз, Аллах айтса. Сора мында да сизни 101 джыллыкъ, республикагъа 101 джыл болгъанына, аны байрамына да къатышайыкъ деп, ма сизге, Карачаевскге, аны ючюн келип турабыз. Аллах огъурлу этсин, ызы къалын болсун. Джарыкълыкъ юйню ичи адамдан толу эди. Иги да дейсе, Къарачайда, Малкъарда да бек сюйген «Балкария» ансамбльни эртдеден бери сакълай эдиле. Ала кёп тюрлю тепсеу да тепседиле. Къарачай шахарны джарыкълыкъ бёлюмюню артистлери да къонакълагъа къошулуп, байрамны андан да джарыкъ этдиле. Чыгъып-чыгъып къарчыладан къарасам, кёрюнмейсе, джау джюрегими джараса, джараларымы джангыртаса сен хаман, къолайлыкъда мени къойгъан энг тамам. Джараларымы джангыртаса сен хаман, къолайлыкъда мени къойгъан энг тамам. Къарнашларыбыз Малкъардан «Балкария» ансамбль, кърал ансамбльлери келип, бюгюн бизге былайгъа концерт этедиле. Бара турады бусагъатда концертибиз. Алларына къарадыкъ. Бизни республикадан да, бизни отделде, бизни бёлюмде ишлеген джырчыларыбыз къошулуп, ала бла бирге концерт бардыралла. Бюгюн Къарачай шахарны джарыкълыкъ юйю адамдан толуду. Иги да дейсе, бери белгили «Балкария» ансамбль келгенди. Бизни республикабызны 101 джыллыгъын этелле, эм да «Кавказда шохлукъ» деген фестиваль ётеди да, ызы къалын болсун. Мындан ары республикабызда, миллетибиз да, Къарачай шахарыбыз да къууанчха бёленип джашасын. Аллай байрам Къарачай районда да болду. Правокубанский посёлокда джангы ишленнген джарыкълыкъ къала да адамдан толуду. Бери Къыбла Осетиядан махтаулу артистлери Гадикоева Нина бла тепсеу ансамбль «Ирон» келген эдиле. Ансамбльни тамадасы Къыбла Осетияны махтаулу артисти Хугаева Динады. В общем-то, мы собирались ехать на фестиваль «Мир Кавказу», это ежегодный фестиваль. Но когда мы узнали, что у вас, оказывается, ещё и День города, это для нас, в принципе, большая честь. И мы очень рады, что вот в этот праздник, такой красивый праздник для вас, мы будем вместе с вами, мы будем радовать вас своим творчеством, даже своим присутствием. Багъалы республикабызны байрамыды. Ол байрамгъа бизге къонакъла келгендиле Южный Осетиядан. Бу фестиваль хар джыл сайын да болуп турады, «Мир Кавказу». Быйыл саулай республикабызгъа, хар районнга, хар городха бирер джерден къонакъла келгендиле. Бюгюн барысы да аланы тюбеп сыйлайдыла. Джыйылгъан джамагъат къонакъланы джырларын, тепсеулерин да джаратханларын харс ургъанла бла билдирип турдула. Къарачай районну администрациясындан джарыкълыкъ бёлюмюню къуллукъчулары сахнагъа чыгъып, къонакълагъа ыразылыкъларын билдирдиле, саугъала бердиле. Бюгюн бизге къууанчыбызны бирге къууанч этерге Южный Осетиядан ансамбль келгенди, «Ирон». Бек къууанып, алларына къарадыкъ. Ма бусагъатда аламат концерт бара турады. Къууанчыбызны барыбыз да бирге эте турабыз. Ма быллай джыйылыула неге керекдиле, Казбек? Ма быллай джыйылыула миллетни бир этип, бу заманда, бу периодда барыбыз да бирге болуп, бирге туруп, къралыбыз бла бирге джашап турууча. «Ирон» атлы тепсеу ансамбль джаш болгъанлыкъгъа керти ариу тепседи. Гадикоева Нина да джырлары бла джамагъатны джюрегине джол тапды. Байрамны ахырында уа Черкес шахарда уллу къралыбызны кёп джеринден келген артистлерибизни концерти болду. Чемерликни миллетле арасы «Мир Кавказу» деген фестивали бизни республикада баргъанына бек къууанабыз. Нек десегиз, бизни республикада кёп миллетлени келечилери джашайдыла. Аланы барыны да бир муратлары барды: миллет адетлени, адепни, намысны, адабиятны, маданиятны сакълап, джакълап, халкъланы арасында шохлукъну бегитиу. Бизни бла республиканы, Черкес шахарны туугъан кюнюн белгилерге эмда фестивалгъа къошулургъа Шимал Кавказны болгъан республикаларындан эмда Эресейни 12 регионундан келген эдиле къонакъла. Аланы ичинде Эресейни джангы Луганский республика бла Херсон областини келечилери да къошулгъан эдиле. Черкес шахарны ара майданы адамдан толу эди. Сахнада къонакъгъа келген эмда кесибизни артистлерибиз аланы кёзлерин ачдыла. Бюгюн байрамгъа хар ким да къууанып джыйылгъандыла. Быллай байрамларыбыз кёп болсунла. Республикабыз джашнасын кюн-кюнден, миллетибиз бютеу да, республиканы миллети, Аллах тынчлыкъда джашаргъа буюрсун, къазауатсыз. Джерни башына тынчлыкъ болсун. Аны ичинде да бизни республикагъа тынчлыкъ болсун. Миллетибиз тынчлыкъда джашасын. Сабийле, туугъан, ёсюп келген сабийлеге Аллах не муратлары бар эсе, аны берсин. Республикада кёп иги затларыбыз бар, этиледиле, кёп иги затларыбыз бардыла. Джашнасын, джашнасын республика. Республиканы башчылары сахнадан джамагъатны алгъышлап, патриот сезимигиз, иги ишигиз, республикабызны, къралыбызны сюйгенигиз ючюн сау болугъуз, дедиле. Бир да ариу болду, бир да ариу барады. Ол концертни кёремисе ариулугъун, бу миллетге бир къара. Районладан асыры кёп келгенде, машина салыр джер джокъду бюгюн. Бюгюнча ёмюрю кёрмегенем. Я Аллах, быллай джылларыбыз кёп болсунла. Къазауатла кери болуп, я Аллах, хар элде да, ма бюгюн бизде эсе, тамбла Карачаевскде, бирсикюн Учкекенде, къайдам, бютеу элибизде, джерибизде ма быллайла кёп болсунла. Башха республикадан да къаллай джырчыла келип туралла, кёремисе? Я Аллах, кёп болсунла ма быллайлабыз. Бек къууандым. Бу къадар зат, бу къадар джырчы къайдан келгенди деп. Биз сюйген джырчыланы барын да бери келтирип джыйып къойгъанда да, Аллахдан къууансынла бу миллетни къууандыргъанларыча. Аламат байрамды. Миллетибиз кёп болсун, быллай байрамларыбыз кёп болсун, Аллах къазауатдан сакъласын. Кёп джерден келип, байрамыбыз бла алгъышлайла. Аллах алагъа да саулукъ берсин. Сау кюнню узагъына Черкес шахар къууанчха, той-оюннга бёленип турду. Ахырында уа кёкню кёп тюрлю бояулу фейерверкле джарытдыла. Джанкёзлени Медина, Ашибоков Мухаммед, джангылыкъла, Къарачай шахар, Къарачай район, Черкес шахар. Энди Огъары Тебердиде да эртдеден бери сакъланып тургъан газ боллукъду. 2 джыл мындан алгъа бери газ быргъыла тартылгъан эдиле. Хар юйге, арбазгъа да тартылырча мадарла къуралгъандыла. Джанкёзланы Медина толуракъ хапар айтады. Огъары тебердичиле бюгюннге дери отун джарып, аны бла от этип тургъандыла. Энди уа хар юйге эртдеден бери сакълап тургъан газ келликди. 2 джылны ичинде орамлагъа трубала салынып, хар арбазгъа тартылырча хазыр богъанды. Узакъ бара турмайын, къагъытланы элде огъунакъ джарашдырыргъа мадарла да къуралгъандыла. Элни бюгюннге дери да Газпром келип, хар несин этгенине къууанып турады, эл саулайдан да. Биз барыбыз да бек разыбыз этгенлерине, барыгъызгъа да разыбыз, разылыгъыбызны билдиребиз. Ма бюгюн келип эте тургъан затыгъызгъа да бек къууанабыз. Биз барып, къарт да бар, джаш да бар, ауругъан да бар, барып эталмайбыз. Бек сау болсунла келип этгенле да, сиз да. Льготалагъа тыйыншлы 13 тюрлю категориягъа социал джаны бла болушлукъ боллукъду. Ол да элчилени джашауларын игилетирикди, газны тынч салдырыргъа себеп боллукъду. Субсидияланы юсю бла арбазлагъа газны тартыргъа керекли материалланы алыргъа боллукъду. Ол затха тебердичиле бек къууанадыла. Черкесскеде Газпромну къуллукъчулары айтхандан, газ тартыргъа излеген хар бир заявка джазгъаннга болушуп, юйлеге газ тартыллыкъды. Бек аламат ишге санайма. Отун да джаргъа да керек, джаралмагъан да бар отун, келтиралмагъан да бар. Газ болса, аламат боллукъду. Къыш сууукълагъа кёп заман къалмагъанды. Ол себепден огъары тебердичиле газны ашыгъып сакълайдыла. Бюгюн кюнде 21 заявка берилгенди. Аны энтда госуслуганы юсю бла электронно берирге боллукъду. Джанкёзланы Медина, Лепшокъланы Алихан, Малхожев Олег, джангылыкъла, Къарачай район, Теберди ёзен. Джёгетей районну Джангы Джёгетей элинде бюгюнлюкде кёп адам джашайды, анга кёре этилген эмда этиллик ишле да кёпдюле. Элни джамагъатыны бюгюнлюкде джашау болуму къалайды? Аны юсюнден хапар айтады Халкечланы Зумрат. Джангы Джёгетей миллетибиз Орта Азия бла Къазахстандан къайтхандан сора къуралгъанды. Аны себепли Къарачайны джангы эллерини бирине саналады. Адамла мында кеслери къыйынлары бла ишлеп, джашау этедиле. Бу элде джашап, бюгюнлюкде шахаргъа кёчген адамланы ичинде да барды эллерине къайгъыргъанлай, джарсыгъанлай джашагъанла. Бизни Джёгетей ёзенибиз бек онглу ёзенлени бириди бу республиканы ичинде. Аны себепли биз ёзенибизде фонд ачханбыз. Фондха хар ай сайын джашларыбызны кючю бла, ёзенни кючю бла анга хар ай сайын ачхачыкъла тюше турады бизни ёзенде. Аны себепли биз элде списокларыбыз бар. Аны глава поселенияны немеси бла ичинде биз башсыз чуруларыбызгъа хар ай сайын джумушла этип турабыз. Беш, алты, джети семьягъа ёзенибизде бек керекли затларын, ун, шекер, джау, болгъанлай кереклерин тапдырып турабыз. Фонд иги ишлейди. Муну, ма бу фондну юсюнде кючю, къарыуу да, неси да салгъан Аслан, Бориспилни джашы, директор спортшколы «Олимпик» болуп турады. Кирси джаш, хаджи джаш, бек кёп джумушну этеди. Бизни ёзенибизни ичинде аны бары да миллет билип турады, миллет аны кёрюп турады. И бары да согласованно, глава поселения биледи аны, ол джумушну къалай этилгенин. И аны тышында да ма былайда бизге болушхан немеди, межгитге дери асфальт салыннган, межгитден сора да къабырлагъа дери да асфальтны салдыла. Алайда кючю, къарыуу бек кючлю болушханды депутат бюгюн кюнде Коркмазланы Артур. Бек къыйынын салгъанды, джашла анга разыдыла, биз да анга разыбыз, ёзенчиле. Миллетибизни белгили уланы, «Олимпик» атлы спорт къалагъа тамадалыкъ этген, эли бла бирге джюреги ургъан Бостанланы Борисни джашы Аслан телефонда группа къурагъанды. Аны кёп адам кёреди, Джёгетей эмда ёзен. Джарсыулары, джукъ кереклери болгъанлагъа болушургъа, къыйын болумгъа тюшген адамланы кёлтюрюрге, бушуу хапарын саулай джамагъатха джаяргъа, ёзенни ичинде джетишимлеге джетген адамланы билдирип, къууандырыргъа джораланнганды ол иш. Аслан хаджини отдельно айтыргъа излейме, ма немеде, Хаджи Агъабакъгъа дери асфальт салыннган заманда аны къыйыны бир тюрлюдю. Вообще, именно кишини да кёлю къалмасын, кишини Аллах сакъласын, ёзенни къыйыны уллуду. Биз эл деп Джёгетей элни айтмайбыз, ёзенни айтабыз. Хаман да айтылып турады, билмеген затчыкъларыбыз болса да, именно ол элледе джашагъан джашлагъа сорулгъан этеди, кимге не керекди, не болады деп, ол сорулуп билиннген зат болса, ол джумуш этилмей къалмайды. Аны себепли, Аллахха шукур, энтда айтама, Аслан хаджини бу фондда къыйыны уллуду. Андан сора да, къайдам, ма элде, ёзенде къартларыбыз барды, 90-гъа джери джетген, 90-дан ары, алагъа да, Аллах айтса, джыйылып, барыбыз да оноу этип, саугъала берирге деп турабыз, Аллах буюрса, ма бусагъат этерикбиз. Къайдам, конвертлеге да саллыкъбыз, ачхачыкъла саллыкъбыз, къайдам, намаз керекли этерикбиз. Аллахха шукур, энди ала кёп адам да джокъдула. Но Аллах айтса, аланы унутмайбыз, аланы билип турабыз, эсибизде бары да, ким къаллай бир джашагъан, Аллахха шукур. Аны билебиз. И сора ма бу школда иги окъугъан сабийчиклерибизни ызындан да джашла, барлай иги джашларыбыз, аланы окъуугъа кирирге болушалла. Аллахха шукур, миллетибиз, ма бу ёзенде джашладан адамларыбыз разыдыла. Аллахны разылыгъын табайыкъ барыбыз да. Бизни элибиз эртдеден да онглу, огъурлу адамла бла айтылгъанлай турады. Бизни элибизден бек кёп онглу, иги адамла чыкъгъанла. Элге болушханлай, элни джокълагъанлай, адамланы джарлылыкъларын ангылагъанлай туралла бюгюнлюкде да. Ала школгъа забор этерге, джолгъа къараргъа, суу кереклиге, ким не тилеп баргъаннга да огъай демейле. Элге берекет салгъан межгитни мекямы, джарыкълыкъ юй, сабийле спорт бла кюреширча спорт залла бу элде бардыла. Кёп болмай а медицина пунктну арбазын ариу джарашдыргъандыла, буруу да салгъандыла. О, джашла этгенле бизге, элге бек сау болсун эл. Бостанов Аслан нам очень хорошо помог. Элибизни бу медпунктха кёп адам келеди, къарайбыз биз да мадарыбызгъа кёре. А так джашла болушуп, ма муну тышын сюртюп, шуба этгенле, боятханла, карнизине да къарагъанла. Забор какой хороший нам сделали вообще. Плитка этгенле былайыбызгъа. Элде этилген ишле кёпдюле. Школгъа деменгили ремонт барады. Джолгъа джангы асфальт салыннганды. Аламат буруу да этилгенди. Энтда да этиллик затла да аз тюлдюле. Сууну ауушдура туралла ёзенибизде. Трубала эскирек болгъандыла, уже джангы трубала сала туралдыла. И ма былайда да спортзалыбызны, джангы спортзал ишлетдиле сабийлеге. Сабийле, Аллахха шукур, кёпдюле, тренерле бардыла, барын да ишлетедиле. Алагъа джангы спортзал этилликди. Джангы спорт къала, джолгъа чыкъмай, келген мешинадан да къачмай джолда джюрюрча, адамлагъа джюрюрге джол этилликди. Халкёчлени Зумрат, Ашибоков Мухаммед, Джангы Джёгетей элден джангылыкъла. Арт кёзюуде кърал проект бла республикада кёп иш баджарылады. Къарачай шахарда «Городская среда» деген проектге кёре 15 арбазны джарашдыра турадыла. Толуракъ хапар Джанкёзланы Медина айтады. Къарачай шахарны мэриясыны кючю бла, миллет проектни юсю бла 15 арбазда деменгили джарашдырыу ишле барадыла. Ариу джангы джолчукъла, бордюрла этиледиле, сабийле ойнарча площадкала ишленедиле, скамейкала, джарыкъ чыракъла салынадыла, мешина сюелирча джерле джарашдырыладыла. Шахарны ичинде быйылгъа 15 юйню арбазы этилликди. Вот, бусагъатлыкъда кёбюсю этилип бошалгъанды. Этилип бошалгъанла да бар. Ма бу юйде, Ленин атлы орамда, 66-чы юйде ишле этиле туралла. Бу да эки ыйыкъны ичинде ишлери бошаллыкъды. Миллет разыды, этилген затла игиди деп, миллет бек къууанады. Быйылгъа дери быллай бир арбаз, быллай бир иш этилмегенди. Быйыл бизни джангы мэрибизни кючю бла ма быллай бир къадар иш да этиледи. Миллетни разылыгъын билдиреди кеслери да. Миллет проектге кёре шахарны Богъан арбазында да джарашдырлыкъдыла. Миллетибизни атын джюрютген кирсиз хауалы шахарыбыз бурунча айбат болуп, кёп адамны къууандырыр деп ышанабыз. Джанкёзланы Медина, Лепшокъланы Алихан, Бостанланы Али, «Джангылыкъла», Къарачай шахар. Эресейни тиширыуларыны союзуну къуралгъан «Ананы джюреги» деген акцияда Къарачай-Черкес шахарда «Солнышко» атлы сабий садда «Дары осени для бойцов» деп СВО-да урушха къатышхан джашларыбызгъа болушлукъ хазырлагъандыла. Аны юсюнден бу сюжетибизде хапар айтабыз. «Солнышко» атлы сабий сад къачан да тюрлю-тюрлю эришиуледе хорламлы болуп, атын иги бла айтдыргъанды. Быйыл а кеслерини арбазда бачхаларында кёгетле, гардош, быхы, къобуста салып, СВО-да джашларыбызгъа хазырлагъандыла. Жер алай уллу болмагъанлыкъгъа, талай битим алгъандыла. Аланы керекли жерге дери жетдирир ючюн а Эресейни тиширыуларыны союзуну болушурукъду. Наша акция называется «Дары осени для бойцов». Летом наши детки посадили картошку, капусту. И вот осенью мы собрали этот урожай и решили вот эту акцию провести и передать нашим бойцам, которые служат в СВО. Мы надеемся, что у них всё там сложится, и надеемся, что они вернутся живыми и здоровыми к своим матерям, жёнам, сёстрам. Аны бла да къалмай, бу сабий садда СВО-да болгъан, анда къралыбызны, миллетибизни жакълай жан бергенлеге мюйюш айырып, картларын салгъандыла. Сабий садны къуллукъчулары ала ийген затла спецоперацияда жашларыбызгъа жарарла деп ышанабыз, дейдиле. Биз союзда 2 жылдан артыкъ бу акцияны бардырабыз. Бу акцияда не тюрлю жаны бла болушургъа кюрешедиле бизге бизни республиканы организациялары. Бюгюн биз былайда Къарачай шахарда «Солнышко» деген садикге келип турабыз. Алагъа кесибизни ыразылыгъыбызны билдирирге излейбиз. Аланы ишчилерине да, аланы, ол сабийлени аталарына, аналарына да. Бюгюннгю кюнде къралны бу къыйын заманында не тюрлю жаны бла болушмакълыкъ этерге излегенлерин. Быллай ишле школгъа бармагъан сабийлени патриот сезимлерин кёлтюрген бла къалмай, аланы къатында адамланы жарсыуларына къайгъырыргъа себеп болады. Къралларын, республикаларын сюерге юйретеди. Дорогие наши защитники, вы лучшие из лучших. Возвращайтесь скорее домой, мы вас ждём. Джанкёзланы Медина, Левшокъланы Алихан, «Джангылыкъла», Къарачай шахар. Быйыл бютеу къралыбызда кибик белгили Расул Гамзатовну 100 джыллыкъ юбилейин белгилейдиле. Бизни республикада да ол затха уллу эс бёлюннгенди. Халкечланы Зумрат аны юсюнден хапар айтады. Гитче Къарачай районуну Рум къала музейинде белгили фахмулу поэт Расул Гамзатовну юбилейине аталып сурат кёрюмюч болду. Бу кёрюмючде Расул Гамзатовну башха белгили поэтле бла суратларын, аланы къаллай шохлукъ джюрютгенлерин кёрюрге боллукъду. Аны тышында да мында аны творчествосу бла байламлы затла кёпдюле. Бюгюн былайда Гамзатов Расулгъа 100 джыллыгъына этерге, неме, бизде выставка хазырланыбыз, кёрюмюч дейле да. Бу джашланы, бери келген адамланы таный эк. Ма, Магомедов Магомед деп представитель да, немени, Дагъыстанны представители бизни немеде, республикада, Къарачай-Черкес Республикада да. Аны немеси бла, бери телефон бла ачып, сёлешеди да, быллай немебиз бар дегенде, да биз да, келигиз, бизден башлайыкъ биринчи деп. Районда музей, неме, музейибиз джангы музей, бир 4-5 джыл болады. Сора былайда этейик деп, ма бюгюн аны былай кесибиз да былай къарап, этген, неме, республиканский музейибиз. Сау болсунла ала да, аланы болушлугъу да ма бу картла, затла. Ма быллай мероприятияланы бек джаратабыз. Сабийле къууанып келгендиле ма бюгюн. Мен да окъуюм назмусун Расул Гамзатовну, мен да окъуюм деп айтханла кёп болдула. Заманны кёп алмайыкъ деп, джангыз бир джашчыкъгъа бердик назмуну. Ма бу назмула Расул Гамзатовну бир да кёп затха юретелле джаш тёлюню. Туугъан элин, джерин, джуртун сюерге, бири-бирине иги болгъа, къартны, атаны, ананы сыйын кёрюрге, бири-бирине болушургъа. Юбилярны сыйына атап, Дагъыстан Республикадан келтирип, былайгъа терек орнатдыла. Аны ызы бла поэтни джашау джолу эмда творчествосу бла иги шагъырей болургъа излеп, литература тюбешиу этдиле. Мында бизни миллетибизни кёп махтаулу адамлары белгили поэтни творчествосуна сый берип сёлешдиле. Келген адамла бютюн да бек къууанып тынгыладыла бютеу Эресейге белгили «Журавли» джырны къарачай тилде Ёзденлени Кемалны джырлагъанына. Кёзюуледен алай келе кёлюме, урушлада ауушхан тулпарла, джан ауалда къара джерге кёмюлмей, болуп къалгъанла. Быллай ишле миллетлени эмда республикаланы араларында шохлукъну бегитеди, эмда белгили поэтге уллу сый берилгенин кёргюзеди. Халкечлени Зумрат, Боташланы Алий, Бостанланы Алий, Гитче Къарачайдан джангылыкъла. Хурметли джамагъат, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Бюгюн Къарачай-Черкес Республиканы джеринде кюндюз 25 градус джылылыкъ барды. Кечеси уа къач келгенин билдиреди, 8 градусха дери тюшерикди. Черкесск шахар бла аны тёгерегинде элледе да кюн ачыкъды. Таулада кюндюз 15 градус, кечеси да 4 градус боллукъду. МЧС-ни къуллукъчулары таулагъа солургъа баргъанланы сакълыкъгъа чакъырадыла.